Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen sura-sura Dibata. I Surga kap Dibatanta, idahikenNa kai ateNa ibahanNa. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras kita rende muji Tuhan. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta arah Kitap Ende-endenta. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia. Rasa lalap, enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Mari sirenungken i bas paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita, guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras karun ateta man Dibata arah Kitap Ende-endenta. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap kata enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan si petetap ukurta arah Kitap Ende-endenta. Tetapkenlah Seh kita pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas kitab Epesus bindu 1 ayat 15 seh 23, enda kari siogeken secara antiponal, man banta kari si dilaki sioge ayat 15, janah iumputi man bandu si diberu ayat 16, bage kari seterusna. Kitab Epesus 1 ayat 15 seh 23, mari sibenai. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam, la aku lupa nokoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangiNa pusuh peratenndu gelah terang pengangkanndu, alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin. Si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa-paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Seh jenda katana. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si isembah kami i bas gelar Yesus Kristus, i bas warindu si badia wari enda, wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, iperingeti kami, lit kami kerina i bas sehat mejuah-juah. Bujur Tuhan, i bas pengarak-ngarakndu kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda Tuhan, enggo ka kami kerina ersikap i bas rumah kami sekalak-sekalak, guna ndengkehken katandu si badia. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap guna mbegiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas wari enda si jadi perenungen man banta, emkap nibuat i bas kitab Lukas 24 ayat 44 seh ayat 53. Kuogeken man banta kerina Lukas 24 ayat 44 seh 53, bagenda kata Dibata. Jenari nina Tuhan man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken nai man bandu, asum Aku ras kam denga. E me, kerina si isuratken kerna Aku i bas Undang-undang Musa ras surat nabi-nabi, bage pe i bas Masmur enggo jadi kap." Kenca bage, ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias si ipadanken Dibata e arus ngenanami kiniseran, janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari. Bage pe i bas gelarNa berita kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerina. Janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ipadanken BapangKu. Tapi arus itimaindu i bas kuta enda seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibabai Jesus kalak e ku darat kuta, seh ku Betani. I je iangkatNa tanNa, janah ipasu-pasuNa kalak e. Iangkat Ia ku Surga, nembak erjimpuh kalak e man baNa, janah meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Seh i jenda kerna pengogen perenungenta. Salom mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita kerina ringan. Selamat memperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga i bas wari enda. Senina-senina ras turang, i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, banci siidah maka i bas kitab Lukas i jenda ituriken kerna Jesus encidahken diriNa nandangi ajar-ajarNa. Asum kalak enda ercakap-cakap kerna kejadin-kejadin si jadi, rempet ka i je tedis Tuhan. Ia ncidahken diriNa man ajar-ajarNa, janah sanga si e kerina ajar-ajarNa mbiar. Mbiar ia kerina akapna si reh e begu. Tapi reh nina Tuhan sanga si e man bana kerina, "Engkai maka kam mbiar?" nina. "Engkai maka turah ka ukurndu la tetap i bas kam? Nen tanKu enda, nen ahengKu, perdiateken enda. Ma idahndu nge enda kerina, dadaplah Aku, ya, dadap," nina man ajar-ajarNa enda. "Ietehndu me maka adi begu labo lit daging ras tulanna. Bagi idahndu lit i bas Aku enda, enda sekalenda idahndu nyata." E maka asum Ia ngerana ncidahken diriNa, ncidahken tanNa, ncidahken naheNa man kalak enda ndai. Tapi lenga ka bo denga kalak e tek, perban ia dem alu keriahen, dem alu kemamangen idahna Tuhan Yesus. E maka nungkun ka Tuhan Yesus, "Lit pangan i bas kam?" nina. Ncidahkensa maka Ia reh. E maka ibereken kalak ndai ka man baNa sada potong ikan si enggo ipanggang. Ibuat Jesus ka, jenari ipanNa i lebe-lebe kalak ndai. E maka reh nina Jesus, "Kai si enggo jadi enda, situhuna enggo nai pe Kukataken man bandu, asum Aku denga tetap ras kam sanga si e," nina. E maka kerina si jadi enda sanga si e enggo tersurat i bas Pustaka Si Badia, enggo ka pe lit enda i bas Undang-undang Musa ras nabi-nabi, kerina tertulis e surat-suratna. Rikut pe i bas kitab-kitab Masmur, enggo lit kerina e, nina Tuhan Yesus. Lalap denga kang ajar-ajar ndai, lenga yakin ia ise si reh e. E maka dahndu susah kal nge tek ningen e, percaya ningen e. Enggo pe reh Yesus ncidahken diriNa, lalap denga lit je kalak si la tek. E maka reh ka Yesus, ibukaNa ka mulihi perukuren kalak enda, gelah min iangka kalak enda kai kin si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Edah kam senina ras turang banci siidah i jenda, uga dekahna pe ajar-ajar enda ras Tuhan Yesus i bas pelayanen. Langa bo kepeken enda sada jaminen maka murid-murid enda, ajar-ajar enda, banci tek nandangi Ia. Padahal enda marenda si reh e guruna kal, rabi, nabina. Kalak si ipercayana nai, tapi genduari reh Ia pe lalap la tek kalak enda. E maka reh ka Yesus, bukaNa denga perukurenna. Bayangkenndu, terus Tuhan berusaha membuka perukuren ajar-ajar enda. E maka nina ka man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Mesias si ipadanken Dibata e arus kap pagi ngenanami kiniseran." Mulai ka ibukana perukurenna, ibukana pemikirenna, iingetkenna kembali, mengingatkan murid-murid bahwa apa yang terjadi dengan dirinya adalah sesuatu yang sudah terencana dari sejak dahulu oleh Bapanya. Janah i bas wari si peteluken, keke ka me pagi ia i bas si mate nari. Bage pe nina, i bas gelarna berita e pagi kerna jera ras pengalemi dosa arus ipeseh man kerina bangsa. Enda pagi ibenaken arah Jerusalem nari. Jerusalem e, e me perpulungen si pemena, jemaat mula-mula. Artinya, jemaat itu adalah orang-orang yang pertama sekali menyaksikan tentang Yesus dan ajaran tentang Yesus, karya-karyanya yang dinyatakan pada saat dia berada di dunia. E maka iingatken Yesus kembali. Diingatkan terus, diingatkan terus bagaimana murid harus mengetahui dan mengerti bahwa apa yang terjadi saat ini adalah sebuah rencana yang sudah direncanakan oleh Bapanya dan sudah tertulis jauh-jauh hari sebelumnya. Sehingga Yesus juga sebetulnya tidak punya hak untuk menolak apa yang terjadi dengan dirinya. Dia terus menerima rancangan Tuhan dalam hidupnya, rancangan Bapanya dalam hidupnya. Enda me si ikataken Tuhan Yesus man ajar-ajar e. Ertina senina ras turang, apa yang sudah direncanakan oleh Bapanya kepada Yesus ini merupakan rencana yang terbaik, rancangan yang terbaik yang harus diterimanya. Aminna pe mungkin kalak si deban kerina lenga bo mengerti kal, lenga bo angkana kal rancangan Dibata e man sekalak jelma. Tapi Yesus menyaksikan itu terhadap ajar-ajarnya, murid-muridna. Tetap Yesus berusaha untuk memberikan pemahaman man kalak si deban alu caranya nehken kata Dibata. Enda me si pemena i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Maka kepeken rancangan Tuhan dan rancangan manusia itu sangat berbeda. E maka rancangan Bapanya itu adalah rancangan yang terbaik buat dirinya. E maka isaksikenna nandangi murid-muridna, ajar-ajarna si enggo kin nai nari ras ia ndengkehken katana, ndengkehken kata Dibata, ras kerina si tersurat. E maka selanjutna si peduaken, "Kam me jadi saksiku enda kerina," nina. Sebab Yesus yakin maka jemaat mula-mula yang sudah betul-betul menerima pemberitaan firman Tuhan itu adalah orang-orang yang mampu bersaksi ke mana pun, di mana pun, bahkan ke segala bangsa, ku kerina bangsa nina ndai. "Janah aku jine nuruhsa man bandu," nina Yesus. "Aku yang sudah memerintahkan kepada kamu apa yang sudah dijanjikan oleh Bapaku. Tapi arus kam menunggu i bas kuta enda. Kam harus menunggu dengan sabar di tempat pemberitaan firman yang sudah kuberitakan kepadamu. Seh pagi nusur ka kuasa i datas nari man bandu." Yesus percaya jemaat Jerusalem, jemaat mula-mula itu akan menerima kuasa Roh Kudus, erkiteken kalak enda e me kalak si enggo tek man kata Dibata. Enda me sada pengharapen Tuhan Yesus nandangi ajar-ajarNa, maka kerina ia si enggo ngaloken kata Dibata, ia pagi ngaloken Kesah Si Badia e. Janah ia me pagi jadi saksi man kerina jelma i ja pe ia tading. E maka la ka cukup seh asa je saja. I bas Yesus menyampaikan dan membuka pemikiran ajar-ajar murid-murid, supaya betul-betul memahami apa yang tertulis dalam Kitab Suci. Bagaimana dia harus menerima siksaan, penderitaan. Dan itu adalah penggenapan yang harus dia jalani. E maka Yesus menegaskan bahwa para murid yang akan menjadi saksi. Enda me ia, e maka si peteluken senina ras turang, la cukup hanya menjelaskan bagenda, "Ibabai Yesus kalak enda ndai kerina ku darat kuta." Mari, nina ka Yesus, isaksikenna kerina. Seh me ia ku sada kuta Betani. I je iangkatna tanna, e maka ipasu-pasuna kalak ndai. Yesus memberkati mereka di tempat itu. E maka asum ia masu-masu kalak enda ndai, terangkat ia ku surga. Naik ia ku surga. E maka ngenca nangkih ia ku surga, i jem teridah keriahen ukur, sukacita murid-muridna. Ajar-ajar. Mulai jenari nembah ia, erjimpuh kalak enda ndai man Tuhan Dibata. Meriah ukurna mulih ia kembali ku kutana ku Jerusalem. Janah mulihken ia i je, mulai me gedang-gedang wari ipujina Dibata, janah mulai me ia ertoto terus rutin i bas rumah pertoton. Ertina senina ras turang, Yesus membawa murid dan memberkati mereka. Setelah itu terjadi sesuatu yang luar biasa. Terjadi sukacita terhadap murid-murid sampai mereka pulang dan setiap hari mereka melakukan persekutuan dan berdoa bersama-sama. Senina ras turang, i bas wari kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda, lit piga-piga hal si menjadi refleksi perenungen man banta. Si pemena, maka kepeken rancangan Dibata man Yesus pe merupakan rencana yang terbaik, sehingga lewat kematian, lewat kebangkitan dan kenaikannya, terjadi banyak pembaharuan-pembaharuan kepada murid-murid, bahkan terus nandangi gereja Tuhan. E maka si peduaken, ngenca ikataken Yesus, "Maka enda enggo irancangken Bapangku." Maka kita kerina kalak si tutus, kalak si enggo tek man Dibata, kalak si enggo ngaloken kata Dibata, kita menjadi saksi di mana pun, kapan pun. Tidak terbatas oleh waktu, tidak terbatas oleh jarak, bahkan tidak terbatas oleh berbagai persoalan-persoalan hidup. Berita itu harus kita saksikan. Kesaksian si harus si nibahan kita, labo hanya melalui khotbah kata Dibata, tapi pe banci si nilakoken i bas jaman si genduari enda, kita bersaksi tentang kenangkihen Tuhan Yesus e melalui cara hidup kita, melalui erbage-bage perbahanen si mehuli, terlebih-lebih i bas situasi pandemi enda, uga kita menempatken dirinta menjadi terang dan garam, menjadi bermakna bagi orang lain. Enda me ndai si nikataken i bas pustaka Kitab Epesus ndai enggo ngerana man banta. Erkiteken si e maka nina, "Tuhu-tuhu, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa ertoto," nina Rasul Paulus man perpulungen e. Erkiteken idahna janah igejapkenna belinna kekelengen Dibata man bana. Enda me sada kesaksian si luar biasa si harus si nilakoken kita i bas geluhta. Sitotoken temanta, sitotoken keluarganta, sitotoken anak-anakta, sitotoken gerejanta, sitotoken panditanta, sitotoken pertua diakenta. Enda me salah sada kesaksian yang paling bisa kita lakukan sampai saat ini. Ertoto. Pertoton Paulus enda, e me pertoton erkiteken igejapkenna kuasa kenangkihen Yesus Kristus e seh ku bas dirina. Enda me salah sada bentuk si banci si nilakoken i bas kita mulai kari minggu pertoton, minggu pekan doa, pra pekan doa si nilakoken kita i bas wari enda. Si inget maka kai si nibelasken kita arah pertoton e, e sebagai bentuk pengucapen syukurta pe man Dibata. E maka senina ras turang, selanjutna, i bas kita bersaksi, mari kita lakukan bukan hanya dengan perkataan, tapi dengan perbuatan, tapi juga kita harus memberikan sesuatu yang bermakna bagi orang lain. Kesaksinta genduari la kabo hanya i bas lingkup keluarganta, la kabo hanya cukup i bas kade-kadenta, tapi kita bersaksi keluar dari zona nyaman kita. Keluar dari situasi yang selama ini hanya biasa-biasa saja. Kita lakukan sesuatu yang luar biasa, yang menjadi kesaksian bagi orang lain. Kai contohna? Melala. Melala. Bagenda genduari bulan Ramadan, Idul Fitri. Kai nge enda banci sipeseh sebagai bentuk keleng ateta nandangi temanta si beragama Muslim misalna. E salah sada bentuk kesaksin kalak Kristen, maka ia pe engkelengi kalak si deban si la seri agamana. Lit nge gereja-gerejanta enggo sibahan je ucapen selamat Hari Raya Idul Fitri, selamat berpuasa, janah pe sibereken ka sitik THR nandangi teman-temanta, kade-kadenta, bage pe si erdahinta i tengah jabunta. Hal yang paling kecil merupakan kesaksian kita sebagai orang Kristen. Iya, susah nge Pandita i bagenda masa corona. Mere-mereka nindu kita pe susah. Uga pe susahna kita, nina ndai bagi Tuhan Yesus ngerana. Ia pe ngenanami kiniseran, tapi bas kiniseranna enda kepe lit i je turah penghidupan. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga memberikan pembaharuan besar nandangi dunia. Idahndu ndai, pembaharuan dan perubahan terbesar yang terjadi ngenca Yesus terangkat ia ku surga, erjimpuh kerina murid-murid ndai, janah mulai jenari tutus ia ertoto. Tutus ia i bas rumah pertoton, janah ipujina gelar Dibata. E sada perubahan. Ketika kita bisa memberikan makna bagi orang lain, orang lain akan memuji dan menyembah Tuhan. Kalak si deban ertoto ia nandangi Dibata, kalak si deban muji-muji gelar Dibata ia. Endam ertina kesaksinta ndai berguna, bertumbuh bagi orang lain. E maka sekalenda senina ras turang i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda, bage pe i bas minggu pekan doanta. Kerina kita sekalenda erlajar ras-ras, memberikan yang terbaik. I bas kita enggo ngangkai kenangkihen Tuhan Yesus Kristus enda merubah hidup kita, merubah dunia. Sekalenda kerina kita jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Mari senina ras turang saling sisampat-sampaten kita. Alu bage maka kita menjadi saksi. Kam me jadi saksiku, nina Tuhan Yesus. Artina, kita orang yang sudah percaya, kita orang yang sudah dibaptis dan sudah mengaku bahwa Yesus adalah Tuhan, Yesus adalah penyelamat, Yesus adalah juru selamatku. Kita me genduari si mbenaken kesaksin enda ku ja pe kita ringan. Mari kita lakukan bukan hanya kita berbicara, tapi sikerjaken i bas bentuk si real dengan realita yang ada, dengan situasi yang terjadi saat ini. Alu bage maka senina ras turang, kerina geluhta, yakin kita lit pasu-pasu Dibata tetap iberekenNa man banta. E maka bagi pertoton Paulus ndai, meriah siakap, sitotoken kerina, la ia erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna perpulungen e, janah la ia lupa notoken kerina perpulungen enda. Pertua diaken wajib totokenna kerna pertua diakenna. Si ras-ras ia saling bekerja. Pertua diaken wajib ia notoken perpulungen, wajib ia notoken panditana. Perpulungen pe bage. E maka nina, "Kupindo man Dibata pe, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu." Senina ras turang, arah pertotonta enda banci mbukaken pusuh peraten kalak si deban, sebab Tuhan erdahin i je. E maka arah kesaksinta kita tunjukkan melalui doa-doa kita. E maka kerina kita mulai minggu enda ikut kita i bas pra pekan doa, ikut kita i bas pekan doa. Anak-anak, Permata, remaja, Saitun, kerina ikut muat bagian i bas pekan doa enda. Sebab i bas sada minggu enda kita betul-betul khusuk ertoto kita man Dibata. Enda me ertina maka i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda kari enggo sigejapken buah pertotonta enda mereken ulih si mehuli, perubahan, perombakan, pembaharuan yang lebih baik. Tuhan si masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, kenangkihenNdu ku surga maba si mehuli man kami, perubahan si mehuli bagi Yesus ras ajar-ajarNa, mereken pemahamen ras pengangkan si mbaru. E maka tek kal kami arah wari kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda pe, tuhu-tuhu mpelimbarui kami kerina. Ertutusna kami ertoto ras ersaksi, i japa pe ras man ise pe Tuhan si ngajari kami. I bas gelarNdu iendesken kami kerina kegeluhen kami ras kataNdu enda reh kami ertoto. Amin. Senina ras turang, mari ras ka kita kerina tedis, janah siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i babo doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo ka kam banci kundul, e maka seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata kerna persembahen isehkenNa man banta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 2. Iherta ngendesken persembahen ras ka kita rende. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe pertoton syafaatta, ertoto kita. Isehken kami bujur, Tuhan, i bas kerina kesempaten si enggo iberekenNdu, maka enggo ka banci kami nehken persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdu, Tuhan, persembahen kami enda. Ertoto pe kami, terlebih-lebih, Tuhan, i bas sada minggu enda kami kerina ikut muat bagin i bas pra pekan doa, terus pe ku pekan doa. Tek kami kerina perpulungen Tuhan, khususna runggun kami Tanjung Merawa Kanan, bage pe kerina GBKP i belang-belang doni enda. Pasu-pasuNdu, janah berekenNdu maka lit gegeh ras kengasupen nandangi kerina serayan Tuhan si ertugas, si ikut muat bagin i bas pekan doa enda, gelah kerina erdalan alu mehuli, janah kerina anak-anakNdu GBKP enda tuhu-tuhu ertoto alu tutus i bas minggu enda, guna ndatken pembaharuan pelimbarun si mehuli arah Kam nari. Itotoken kami, Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu ngawan perpulungen, gelah tetap ia siap sedia guna mengikuti pra pekan doa bage pe pekan doa si nilakoken kami, subuk melalui Zoom meeting, live Facebook ras YouTube kami, bage pe, Tuhan, melalui ibadah pribadi i tengah-tengah keluargana. SampatiNdu ia kerina ikut muat bagin, gelah banci, Tuhan, kerina kami ertoto i bas sada minggu enda. Bage ka pe, Tuhan, itotoken kami kerna kekelengen kami si sangana lit i bas masa-masa isolasi, subuk isolasi mandiri i rumah bage pe isolasi i rumah sakit. Kekelengen kami, Susanna Dameria Beru Barus. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, gelah tetap ia sehat mejuah-juah. Ipepalem Tuhan ia i bas kerina pinakit sakit Corona 19 enda. Bage pe, Tuhan, kekelengen kami, Bapa Yemima ras Nande Yemima. Bage pe kekelengen kami, Grace Clement, Bage pe Angel, rikut pe ras nande kekelengen Nora kami, keluarga besar pertua kami, Bapa Grace Sembiring. Rikut pe ras pertua kami si tading i rumah. Tuhan, mekuah atendu Kam si njamah daging kula kerina kekelengen kami enda, gelah banci malem atena, ersehatna ia. Penanganen dokter, medis, si lit i rumah sakit, Tuhan, pasu-pasundu, gelah alu hikmat ras kebijaksanan Tuhan, ipakekenna kerina pemetehna guna nambari kekelengen kami enda. Terbebas kami kerina runggun kami enda, Tuhan, arah COVID-19 enda nari. Bage pe, Tuhan, itotoken kami nandangi kerina anak-anakndu i japa pe kena ringan. Tetaplah ersada ukur kami, tetap kami ersada paguh, guna ikut muat bagin i bas kerina ibadah-ibadah si nilakoken gerejandu. Anak-anakndu pertua diaken kerina si ikut ertugas pelayanan kami sebagai jabu kepkepen si ikepkep kami pe, pasu-pasundu, berekenndu kengasupen nandangi serayanndu enda, gelah ia pe erdahin alu mehuli ku tengah-tengah jabu kepkepenna sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, nandangi kerina anak-anakndu BPMR si erdahin sebagai pengurus harian i tengah-tengah gereja enda. Kam, Tuhan, si mereken gegeh ras kengasupen man bana, gelah ia pe tetap erdahin alu mehuli sue ras kai sura-surandu si nidahiken kami tengah-tengah gereja enda. Bujur Bapa si ni Surga, man bandu ngenca kami erpengarapen. Kam si nampati kami, sasapkenndu salah dosa kami, gelah tetap meketunggung kami jadi anak-anakndu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto. Amin. Perpulungen, mari ras kita kena tedis, janah sibelasken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Tuhan enggo nehken padanNa maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari sipuji ka Ia alu ras ka kita rende. E maka mari ras kita ertoto bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, sehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.